hari ini, mari kita berkongsi firman Tuhan di bawah tajuk Kehidupan yang tidak ada jawaban. Apabila orang bertanya, apakah makna kehidupan? Apakah tujuan hidup di dunia ini? Saya sering mendengar ungkapan, kehidupan kita ialah kehidupan yang tidak ada jawaban. Kalau begitu, mengapakah manusia dilahirkan di dunia ini? Mengapakah kita hidup di bumi ini? Pasti ada sebabnya, bukan? Semasa saya mengunjungi Amerika Syarikat buat kali pertama, seorang pegawai imigresen di pusat pemeriksaan tanya saya, apakah tujuan kunjunganmu ke Amerika Syarikat? Ini soalan pertama yang ditanya. Ya, sama sekarang. Setiap kali saya mengunjungi gereja-gereja kita di negara lain, soalan pertama oleh pegawai imigresen adalah, apakah tujuan kunjunganmu ke negara ini? Di dalam Alkitab, kita dirujuk sebagai orang asing dan pengembara di bumi. Bukankah ada tujuan untuk datang ke bumi ini? Kita mesti menjalani kehidupan dengan tujuan. Namun, tidak ada yang dapat menjawab soalan ini. Mengapakah kita datang ke bumi ini dan kemana kita pergi? Kita hanya hidup, menjalani rutin yang sama tanpa sebarang makna, hari demi hari. Tetapi, Alkitab memberikan semua jawaban. Bapa dan Ibu Syurgawi memberi kita semua jawaban. Dari manakah kita berasal? Kemana kita pergi? Kunjungan kita ke planet bumi ini mempunyai tujuan yang jelas. Jika seseorang bertanya, mengapakah manusia datang ke bumi, kita harus memberikan jawaban yang betul. Semasa pegawai imigresen tanya Anda, apakah tujuan kunjunganmu? Anda harus menyatakan tujuan Anda dengan jelas. Jika tidak, Anda mungkin kelihatan curiga. Jika itu terjadi, Anda akan dibawa ke bilik lain untuk siasatan lanjut. Dan Anda akan dihantar pulang jika mereka menganggap kunjunganmu tidak wajar. Begitu juga, bukankah kita dapat menetapkan maklumat dan destinasi yang betul untuk perjalanan kita di bumi ketika memahami sebab dan tujuan kehidupan kita secara jelas? Namun, kebanyakan orang cuma hidup hari demi hari tanpa maklumat. Dalam kehidupan iman kita, kita tidak harus datang ke gereja hanya untuk menyanyi pujian, berdoa, dan mendengar khutbah, hanya kerana itu ialah hari Sabat. Sekarang kita telah mengetahui jawaban ini. Bukankah kita harus menjalani kehidupan iman kita dengan gembira dan bersyukur? Kalian semua, masa terlalu singkat. Di dalam Alkitab, kehidupan manusia disamakan dengan kabus pagi dan kemudian tiba-tiba hilang. Dan dikatakan bahawa hari kehidupan kita seperti rumput dan bunga. Kalian semua, pernahkah Anda melihat berapa lama bunga sakura kekal mekar? Bunga sakura kelihatan indah hanya dalam kira-kira seminggu, lalu separuh daripada bunganya gugur. Keesokan harinya, separuh lagi gugur dan hilang. Dalam setahun, 365 hari, bukankah bunga sakura kekal mekar paling banyak 2 minggu? Alkitab jelas memberitahu kita betapa pendeknya kehidupan manusia. Jadi, kita harus berkongsi semua jawapan hidup dengan orang di dunia dan membimbing mereka ke kerajaan syurga yang abadi. Setelah kita memahami dunia fisikal dan dunia rohani, kita dapat menjalani kehidupan yang bermakna. Kebanyakan orang berkata, hidupku ialah kehidupan
yang tidak mempunyai jawaban. Aku membuka mataku kerana matahari terbit. Oleh sebab tidak ada orang memberi makanan, aku perlu bekerja dan mendapat gaji untuk membeli makananku sendiri. Setelah hidup selama 60 atau 70 tahun, orang tanya sendiri, mengapakah aku datang ke bumi ini? Apakah pencapaianku dalam kehidupanku? Mereka membuat kesimpulan, aku benar-benar menghabiskan seumur hidupku tanpa sebarang tujuan. Bukankah ini bermaksud bahawa jawapan kepada kehidupan tidak wujud? Dengan jelas, Tuhan memberi semua jawapan mengenai kewujudan kita dan apa yang harus kita lakukan semasa hidup di bumi. Namun orang telah melupakan jawapan ini sambil melahu kehidupan mereka selama 70 atau 80 tahun. Kita semua harus memahami sebab dan tujuan kehidupan kita di bumi dengan jelas dan menghormati Tuhan sepanjang jangka hayat ini. Marilah melihat buku Efesus bab 2. Bab 2 ayat 1. Kamu dahulu sudah mati karena pelanggaran-pelanggaran dan dosa-dosamu. Kamu hidup di dalamnya karena kamu mengikuti jalan dunia ini, karena kamu mentaati penguasa kerajaan angkasa, yaitu roh yang sekarang sedang bekerja di antara orang-orang durhaka. Sebenarnya dahulu kami semua juga terhitung di antara mereka, ketika kami hidup di dalam hawa nafsu daging dan menuruti kehendak daging dan pikiran kami yang jahat. Pada dasarnya kami adalah orang-orang yang harus dimukai, sama seperti mereka yang lain. Tetapi Tuhan yang kaya dengan rahmat, oleh karena kasih-Nya yang besar, yang dilimpahkannya kepada kita, telah menghidupkan kita bersama-sama dengan Kristus. Sekalipun kita telah mati oleh kesalahan-kesalahan kita, oleh kasih karunia kamu diselamatkan. Dan di dalam Kristus Yesus, Ia telah membangkitkan kita juga dan memberikan tempat bersama-sama dengan Dia di surga, supaya pada masa yang akan datang, Ia menunjukkan kepada kita kekayaan kasih karunia-Nya yang melimpah-limpah, sesuai dengan kebaikan-Nya terhadap kita dalam Kristus Yesus. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Tuhan. Efesus bab 2 menjelaskan makna kehidupan kita secara ringkas. Walaupun kita telah mati akibat kesalahan dan dosa yang kita lakukan di syurga, Tuhan menyelamatkan kita melalui rahmat-Nya. Kita bukan dilahirkan di dunia ini tanpa sebab. Terdapat sebab dan tujuan untuk mengunjungi bumi ini. Apabila kita pergi ke dunia dan berkongsi semua jawapan ini dengan orang yang tidak menyedari tujuan kewujudan mereka di bumi, bukankah ini penginjilan? Jika demikian, apakah sebabnya kita datang ke bumi? Mari kita lihat melalui Alkitab. Mari kita lihat buku Kejadian bab 2 ayat 7. Tuhan membentuk manusia itu dari debu tanah dan menghembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya. Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Kita dapat memahami bahawa Tuhan menciptakan manusia dengan debu tanah dan nafas hidup. Debu tanah merujuk kepada badan kita. Nafas hidup merujuk kepada apa? Yang merujuk kepada roh kita, yang Tuhan hembuskan ke dalam kita. Buku Kejadian bab 2 mengingatkan kita bahawa manusia dibentuk daripada badan dan roh. Semasa hidup di bumi, ada yang menemui jawapan kepada tujuan kehidupan ini, manakala yang lain hidup sia-sia, tidak pernah menemui jawapan itu. Orang yang gagal untuk menyedari tujuan datang ke bumi akan menjalani kehidupan mereka secara sia-sia dan terpaksa memasuki hukuman abadi neraka. Sebaliknya, orang yang menemui jawapan itu dapat menghormati Tuhan dengan betul dan kembali ke kemuliaan abadi kerajaan syurga. Buku Pengkhotbah bab 12 ayat 7 ada tertulis, dan debu kembali menjadi tanah seperti semula, dan roh kembali kepada Tuhan yang mengaruniakannya. Tuhan membentuk manusia dengan badan dan roh.
Jika manusia mati, setiap unsur kembali ke tempat asalnya. Badan kembali ke tanah, dan roh kembali kepada Tuhan. Maksud roh kembali kepada Tuhan, kerana ia berasal daripada Tuhan, bukan? Kalau begitu, benarkah roh kita hidup di syurga sebelum datang ke bumi ini? Mari kita pastikan ini. Buku Amsal bab 8, ayat 22. Tuhan telah menciptakan aku sebagai permulaan pekerjaannya, sebagai perbuatannya yang pertama-tama dahulu kala. Sudah pada zaman purbakala aku dibentuk, pada mula pertama, sebelum bumi ada. Bukankah Salomo, yang menulis buku Amsal, berkata, sudah pada zaman purbakala aku dibentuk. Jadi, Salomo sudah wujud sebelum dunia dijadikan. Salomo sudah berada di sana ketika bumi sedang dicipta. Sebelum dunia dijadikan, adakah Salomo wujud dalam badan fisikal? Pasti tidak. Kalau begitu, dia ialah makhluk rohani yang hidup dengan Tuhan di syurga, dalam dunia dimensi keempat atau kelima, bukan? Ayat 24. Sebelum air samudera raya ada, aku telah apa? Dia telah lahir. Sebelum ada sumber-sumber yang syarat dengan air, sebelum gunung-gunung tertanam, dan lebih dahulu daripada bukit-bukit aku telah lahir. Sebelum ia membuat bumi dengan padang-padangnya, atau debu dataran yang pertama, ketika ia mempersiapkan langit, aku di sana. Ketika ia menggaris kaki langit, pada permukaan air samudera raya, Salomo menyaksikan babak Tuhan menciptakan dunia. Jadi, bukankah kita dapat memahami bahawa Salomo mesti wujud secara rohani dan bukan sebagai manusia dalam badan? Marilah melihat ayat 30. Aku ada sertanya sebagai anak kesayangan. Setiap hari aku menjadi kesenangannya dan senantiasa bermain-main di hadapannya. Ini dijelaskan di dalam buku Amsal bab 8. Bukan hanya Salomo, tetapi semua manusia ialah malaikat-malaikat syurgawi. Setiap hari menjadi kesenangan di hadapan Tuhan, hidup dalam kemuliaan. Marilah melihat kesaksian yang sama melalui nabi lain. Marilah melihat buku Ayub bab 38 ayat 1. Maka dari dalam badai Tuhan menjawab Ayub, siapakah dia yang menggelapkan keputusan dengan perkataan-perkataan yang tidak berpengetahuan? Bersiaplah engkau sebagai laki-laki. Aku akan menanyai engkau, supaya engkau memberitahu aku. Di manakah engkau ketika aku meletakkan dasar bumi? Ceritakanlah kalau engkau mempunyai pengertian. Di sini, aku merujuk kepada Tuhan Yehova, bukan? Bagaimana pula engkau? Itu merujuk kepada Ayub. Tuhan berkata, Ayub, di manakah engkau ketika aku meletakkan dasar bumi? Ceritakanlah kalau engkau mempunyai pengertian. Bukankah kita dapat melihat bagaimana Tuhan menyediakan Ayub kepada kebenaran? Marilah melihat ayat 21. Tentu engkau mengenalnya, karena ketika itu engkau telah lahir. Bilakah dia dilahirkan? Bahkan sebelum Tuhan meletakkan dasar kerja penciptaannya, Ayub telah lahir. Berapa lama telah dia hidup? Jumlah hari-harimu telah banyak. Maksudnya dia telah lahir lama dahulu. Bahkan sebelum bumi ini diciptakan, kita semua berada di syurga bersama Tuhan. Ringkasnya, kita semua ialah malaikat-malaikat dari dunia malaikat. Atas sebab tertentu, malaikat-malaikat ini telah memakai tubuh dan hidup di bumi ini. Pasti ada makna dan tujuan kehidupan kita. Kita mesti memahami dengan jelas mengapa Tuhan menghantar kita ke bumi. Bukan hanya Ayub dan Salomo, tetapi kita semua ialah malaikat-malaikat yang dulu berada di syurga bersama Tuhan. Sekarang, kita harus mencari sebab mengapa kita telah datang ke bumi ini. Pengasas agama lain
tidak dapat memberikan jawapan kepada soalan ini. Ajaran-ajaran mereka hanya menjelaskan perkara-perkara kehidupan ini. Jadilah orang baik semasa hidup di bumi. Berbuat baik dalam kehidupan ini ialah sifat murni. Kita tidak harus mengikuti ajaran-ajaran ini secara buta, tetapi mengerti mengapa kita perlu berbuat baik, hidup taat kepada Tuhan, dan mengapa kita perlu menyembah Tuhan semasa hidup di bumi ini. Bukankah kita harus memahami sebab mengapa kita perlu menyembah Tuhan? Mengapakah kita telah datang ke bumi ini? Antara banyak ayat yang mengajarkan sebab mengapa kita datang ke bumi, mari kita memahami bagaimana semua itu bermula dengan meneliti minda pendosa pertama di syurga. Buku Yesaya bab 14 ayat 12 berkata, "Wah, engkau sudah jatuh dari langit, hai bintang timur, putra fajar, engkau sudah dipecahkan dan jatuh ke bumi, hai yang mengalahkan bangsa-bangsa. Engkau yang tadinya berkata dalam hatimu, aku hendak naik ke langit, aku hendak mendirikan tataku, mengatasi bintang-bintang Tuhan, dan aku hendak duduk di atas bukit pertemuan, jauh di sebelah utara. Aku hendak naik mengatasi ketinggian awan-awan, hendak menyamai yang maha tinggi. Sebaliknya, ke dalam dunia orang mati engkau diturunkan, ke tempat yang paling dalam di liang kubur." Melalui Alkitab, Tuhan menunjukkan keadaan mental pendosa dalam dunia rohani. Dikatakan, "Aku hendak naik mengatasi ketinggian awan-awan, hendak menyamai yang maha tinggi." Ini adalah pemberontakan besar untuk merampas tata Tuhan yang diingini. Marilah melihat buku Yehezkel bab 28 juga. Bab 28, ayat 12. "Hai anak manusia, ucapkanlah suatu ratapan mengenai Raja Tirus, dan katakanlah kepadanya, beginilah firman Tuhan, gambar dari kesempurnaan engkau. Walaupun dia ialah Raja Tirus di bumi, kita dapat memahami kedudukannya di dunia rohani melalui ayat berikutnya. Beginilah firman Tuhan, gambar dari kesempurnaan engkau, penuh hikmat dan maha indah. Engkau di Taman Eden, yaitu taman Tuhan penuh segala batu permata yang berharga, yaspis merah, krisolit, dan yaspis hijau, permata pirus, krisopras, dan nefrit, lazurit, batu darah, dan malakit. Tempat tatahannya diperbuat dari emas, dan disediakan pada hari penciptaanmu. Kuberikan tempatmu dekat kerub yang berjaga. Di gunung kudus Tuhan engkau berada, dan berjalan-jalan di tengah batu-batu yang bercahaya-cahaya. Engkau tak bercela di dalam tingkah lakumu sejak hari penciptaanmu, sampai terdapat kecurangan padamu. Dengan dagangmu yang besar, engkau penuh dengan kekerasan, dan engkau berbuat dosa. Maka kubuangkan engkau dari gunung Tuhan, dan kerub yang berjaga, membinasakan engkau dari tengah batu-batu yang bercahaya." Melalui buku Yehezkel bab 28 dan Yesaya bab 14, Tuhan menunjukkan dosa jenis apa yang kita lakukan di syurga. Walaupun kita ialah malaikat, kita terlibat dalam pemberontakan besar terhadap Tuhan dan dilemparkan ke bumi ini, yaitu kota perlindungan. Ini adalah keadaan kita sekarang. Sebilangan orang bertanya, "Mengapakah aku dipanggil sebagai pendosa, walaupun aku tidak pernah melakukan perkara yang salah sepanjang hidup saya?" Fakta bahwa kita datang ke bumi ini membuktikan bahwa kita ialah pendosa. Jika kita tidak melakukan dosa, kita tidak perlu datang ke bumi ini. Itulah mengapa Yesus berkata, "Aku datang untuk mencari yang hilang. Aku datang untuk mencari pendosa." Melalui ayat-ayat ini, kita dapat memahami bahwa kita ialah pendosa yang dilemparkan ke bumi selepas berdosa di surga. Sebagai pendosa, kita harus menjalani kehidupan pertobatan di bumi ini. Untuk memberikan kesedaran ini kepada kita, Bapa dan Ibu Surgawi telah datang ke bumi. Mereka membuka jalan kebenaran perjanjian baru dan telah membimbing kita bahkan sampai hari ini, agar dosa kita boleh diampunkan. Mari kita mengikut Bapa dan Ibu dengan setia, kemana sahaja kita dibimbing, dan memasuki kerajaan surga yang abadi. Marilah melihat buku Matius bab 9. Bab 9 ayat 13.
Jadi pergilah dan pelajarilah arti firman ini. Yang ku kehendaki ialah belas kasihan dan bukan persembahan. Karena aku datang bukan untuk memanggil orang benar. Yesus datang ke bumi ini bukan untuk memanggil orang benar. Dia datang untuk memanggil siapa? Memanggil orang berdosa. Bukankah memanggil bermaksud mencari? Dia datang ke bumi untuk mencari orang berdosa. Dan buku Lukas bab 19 juga terdapat ajaran yang sama. Yesus berkata, "Aku datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang." Yang hilang disebutkan di sini, dan orang berdosa yang disebutkan di dalam buku Matius bab 9, ialah orang yang berada dalam keadaan yang sama. Jenayah rohani yang bintang timur dan Raja Tirus lakukan adalah sama dengan jenayah rohani yang kita lakukan di syurga. Kita ialah malaikat-malaikat yang dilempahkan dari syurga disebabkan dosa-dosa besar kita. Marilah melihat buku 1 Yohanes, bab 1 ayat 8. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita sendiri, dan kebenaran tidak ada di dalam kita. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Jika kita berkata bahwa kita tidak ada berbuat dosa, maka kita membuat Dia menjadi pendusta, dan firman-Nya tidak ada di dalam kita. Kata-kata ini membuktikan bahwa sememangnya kita ialah pendosa. Atas sebab ini, tidak ada pilihan selain dilempahkan ke bumi. Sebab kita datang ke bumi ini adalah untuk menunggu mati. Tetapi Bapa dan Ibu mengasihani kita, memakai tubuh, dan memberitahu kita semua jawaban kepada kehidupan. Mereka datang untuk memberikan pengampunan dosa kepada kita. Bagaimanakah pendosa yang dilempahkan ke bumi ini dapat kembali ke rumah abadi mereka? Memandangkan kita dilempahkan dari syurga, disebabkan dosa kita, kita tidak dapat kembali ke dunia asal kita tanpa pengampunan dosa. Ringkasnya, dosa-dosa kita perlu diampuni. Marilah melihat buku Efesus, bab 1 ayat 7. Sebab di dalam Dia dan oleh darahnya kita beroleh penebusan, yaitu pengampunan dosa, menurut kekayaan kasih karunia-Nya. Darah siapa yang dimasukkan darahnya di sini? Darah Yesus Kristus. Melaluinya dosa kita diampuni. Walaupun mungkin berdosa di bumi, tetapi dosa dalam ayat ini merujuk kepada dosa yang kita lakukan di syurga. Dikatakan bahwa kita memperoleh penebusan, yaitu pengampunan dosa. Apakah kebenaran yang mengandungi darah Yesus Kristus untuk pengampunan dosa kita? Kita mesti mencari jawabannya. Bukankah kembali ke rumah abadi kita yang di syurga bergantung pada sama ada kita mengetahui jawaban dan menjalani kehidupan iman yang betul? Marilah melihat buku Matius, bab 26. Bab 26 ayat 17. Pada hari pertama, dari hari raya roti tidak beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu?" Jawab Yesus, "Pergilah ke kota kepada si Anu, dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumah mula aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku." Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Marilah melihat ayat 26. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Sesudah itu Ia mengambil cawan, mengucap syukur lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa." Apa yang Dia janjikan melalui darahnya, menurut ayat 28, Yesus memberi kita roti dan air anggur Paskah, mengatakan, "Inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa."
Dia memanggil perjanjian ini sebagai apa? Di dalam buku Matius, Yesus berkata, "Inilah darahku, darah perjanjian." Tetapi di dalam buku Lukas, dia memanggilnya sebagai darah perjanjian baru. Yesus menjelaskan maksud memberikan roti dan air anggur Paskah kepada kita sebagai pengampunan dosa melalui darah perjanjian barunya. Dengan mendirikan perjanjian baru, dia memberi kita ajaran berharga bahwa sesiapa yang merayakannya akan diampuni daripada dosa mereka. Memandangkan kita hidup di bumi, memakai tubuh disebabkan dosa yang kita lakukan di syurga, kita tidak dapat kembali ke rumah rohani dengan menanggung dosa yang sama. Kita memerlukan pengampunan dosa yang lengkap, tetapi itu tidak dapat dilakukan oleh kita sendiri. Menurut buku Markus bab 2 dan Lukas bab 5, tidak ada orang kecuali Tuhan yang dapat mengampunkan dosa. Kalau begitu, jika seseorang muncul dan mengampunkan dosa manusia melalui kebenaran perjanjian baru, siapakah dia? Dia ialah Tuhan. Siapakah dia yang datang ke bumi ini dan mengampunkan dosa semua manusia melalui Paskah perjanjian baru? Bapa An Sang Hong dan Ibu Syurgawi Yerusalem baru datang ke bumi dan membenarkan kita untuk makan roti dan minum air anggur Paskah. Seperti ini, Tuhan memberi kita tujuan dan panduan dalam kehidupan dengan membuka jalan gemilang untuk kita semua. Semua penderitaan di bumi akan berakhir. Sehingga itu, melainkan tujuan kehidupan didapati dan kemuliaan kerajaan syurga dipulihkan, semua manusia akan menghadapi penghakiman dan menderita kesakitan neraka yang abadi. Roh dan pengantin perempuan mengasihani kita dan datang ke bumi dalam badan. Mereka masih mencari anak-anak Sion. Marilah bertaubat dan menerima keselamatan, serta memasuki kerajaan surga yang abadi tanpa gagal. Harap kita dapat menjalani kehidupan yang layak untuk memasuki kerajaan surga yang sudah dekat. Saya tamatkan khotbah ini. Terima kasih.